Arw ein pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun bryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da fo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam tân, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam tân, Sam o Bont y Pandy. Arw ein pentre bach ni. Mae Sam Tân newydd gyrraedd adre o'r gwaith, ond mae golwg paratoi i fynd allan arno fo. Gwn i! Wncwl Sam, helo! O, chi'n brydlon iawn. Odyn, ni'n barod am antur fawr yn y gwyllt. Wel, wi bron a bod yn barod, Ed. Ble roies i'r morthwl 'na, gwedwch? Hmm? Co fe! O, ie. Na dwp ydw i, yndyfe? Disgled o de! Na i gyd wi moyn! Ac ma'n rhaid dod yr holl ffordd lawr star i moyn bagiau te. Wel, wel, beth ma'r blwch te yn ei wneud fan hyn? Norman! Beth yw'r tyllau hyn? Norman! O! O, arswyd y byd! Norman! Dere 'ma! Ti'n clywed? Nawr! Be sy'n bod, mam? Be sy'n bod? Hm! O, co ti, Bendigeidfran! Be ti'n neud fyna? Bendigeidfran wir! Ath e ddim mewn fyna ar ben ei hunan! Mas â fe! O, o, Norman! Sori, Sam! Fe gei di Bendigeidfran wrtho i, dere nôl! Norman! Bore da, Dilys. O, helo! O, wi wedi cael sioc! O'dd e mor nadw! Pwy, Norman? Be wedodd hi? Nawr te, Dilys, ma' beth sy eisiau arnon ni. Ydach chi gobeithio? Wel, wrth gwrs ni! Sausage, wyau, ffa... Ww! Cael parti ydych chi? Wel, falle. Gwyliau te, ife? Rhywbeth fel 'ny. Faint yw 'na? O. £3.40. Un ysgytlaeth y siocled hyfryd. O, grêt! Manners, Norman. Trefor, ych chi'n werth y byd a'r Eidal. Wn i. Twt twt. Sgyn ti annwyd, Norman? A dy lais di'n grug. Yn lôn y tref. Meddwl taw fan hyn fydde ti. Mister Evans, ellwch chi fynd â ni i Lôn y Pandy os gwelwch chi'n dda? O, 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 ia, iawn, o, o'n i ar gychwyn a dweud y gwir, jyst cael panad bach i gnesu, ynde, a ia chi rwan. Duwcs, fy het i! Mamma mia! Yr et! Mae'n ercian! Hei, y tyrd nôl! Tyrd yn dôl, medda fi! Hei! Diolch, Mister Evans. Diolch am ddod â ni. Diolch, Trev. O, rhoswch chi, dwi'n meddwl y dylwn i roi help llaw i chi fo'r babell 'na, Sam. Diolch i ti, ond fydd popeth yn iawn, wir i ti, Trev. Duwcs, dwi'n hen law. Dwi 'di bod yn Llangrannog ers talwm, wch chi. Reit, mae isio peg arall fan'na, Sam. Ros finne, Trefor, ychan. O. Sa well mi archwilio'r tu mewn, dwi'n meddwl. O, daro. Go i helpu, Sam? Beth oedd y tîm ma te? Trefor Evans. Mister Evans a Norman yn helpu? O, na. O, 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 argolledig! Be sy'n bod, Trev? Help! O, mae yna anifal gwyllt yma! O, o, help! Bendigeidfran! Bendigeidfran! paid mynd yn y dŵr! O, gobeithio dy fod ti'n gallu nofio. Hwyl i ti, Trefor! Hwyl, Norman! Wy'n siŵr fod Dilys yn becso am Norman bach erbyn hyn. Newn ni gynnu'r tân nawr te, fe? A choginio'r ffa. Ie, gwmws fel y gorllewin gwyllt. Matches. Ma beth sydd eisiau arnon ni. I bobl mewn oed yn unig. Nawr te. Y bwyd. O, Mister Evans, maen nhw wedi anghofio sach gysgu. Bydd rhaid i ni fynd nôl nawr. Go drapia. Hwnna'n edrych yn dda. Yum, yum. O, taro. O, Mister Evans ni ôl. Ie, ond gryndwch ar beiriant y bws. Dyw e ddim yn swnio'n iach i fi. Mas o ti, Norman. Be sy'n bod te? Wel, do'n i'm, sti. Mae gen i ddiffoddwr yn y bws. Da iawn, Trev. Mas o'r ffordd, blant. Gadewch un i fi. Cer i ffono'r gwasanaeth tân, Trev, rhag ofon. Ti'n barod, sir? Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr, te? Cerbyd ar dân yn Lôn y Pandy. Pawb yma, sir? Iawn, bent â ni. Roswch chi nawr. O, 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 maen nhw ar eu ffordd. Beth yw hwn, te? Luke, lle ges di hwnna? Ti di bod yn edrych ar yr olew, do fe? O, do. Wel, y dewis di'r clotyn ar ôl. Go, drapia. Barod i weithio, Cridlington? Beth sy'n bod fan hyn, te, swyddog tân, Sam? Problem fach 'da clwtyn olew, syr. Ond ni wedi arbed tân. Popeth yn iawn. Fe awn ni te, nôl i Bontypandy. Ei, co, y babell! O, na, mae'r babell ar dân. Offer dŵr, ddynion! Dŵr mlaen! Ie, ie, dŵr mlaen! Da iawn, ddynion! Cedwch yr offer! O, Uncle Sam, beth wnawn ni nawr? Wel, dyna ddiwedd ar y gwersylla, siŵr o fod. Sa'n gwybod. Gawn ni weld. Yn nes ymlaen, yng ngardd Sam. Bwyd i chi'ch doi! Hwre! O'r diwedd! O, mega gwych, Uncle Sam. Na chi de, sausage a ffa. A gan ei bod hi'n mynd i fod yn noson hir, oer, mae'r gwres canolog i chi. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun pryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da bo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam, Tom, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam.